What's going? Yes, na Friday edition of Sport Matters right here for Super Screen Television. How una dey? How the thing dey roll? I dey sure say una don set to go out go mele jojo for the weekend. And here for Super Screen, we dey ready to give una the very best in the world of sports, where so many things dey happen brekete. As the matter dey go, na so we dey throw am out hot hot. Yarn your own na program wey we get here. So for Sport Matters, we also dey yarn our own as e concern everything wey sports be. This afternoon no dey different. We wan talk plenty matter, but as the tori dey go, we go dey bring una some wey go totori una, some wey go also make una feel say, eh, obodo Nigeria, na so we dey. Well, this afternoon, my guys dem dey, and many tori dey, many boku tori dey we wan yarn. So I no go start from anyone, but we go start from the home front. But for those wey never meet me before, my name never change. Na still Prince Will Oviesa, and dem dey catapult me as the Duke One. Na so somebody tell me yesterday for my Twitter handle, well, I no know about the one. The guys dem dey house. Anytime I see those guys there, my belle always dey totori like who use yam dey chop oil when salt no dey. You know say that thing dey, e dey omiomie. Joel Nwake go dey here with me. Joel, how body? Body balance, so we don show again. I tell you na Friday to fire things as e be. Fire, fire. Anytime I hear that word, fire, fire, I can remember late Sonny Okosun say fire dey Soweto, thing dey burn. All right, Olayinka West Soul dey here with me. How body? Body dey fine, but no be Olayinka o. Oluwatosin. Oluwatosin, no vex jare, no para for me, no para for me. No be like say we don dey do new Thank you, thank you, thank you, thank you for the correction. We don show, abeg, we don show. Na slip of teeth, no be slip of tongue. I understand. So, Tosin, how the weekend? Ah, the weekend dey fine. E just be like say small sign sign enter the garri. Eh? That one be say the water no go fit make am swell o. Maybe na because of yesterday game. No be maybe, na because of am. I no wan go there. You wan begin dey throw stone now? No, no, I no expect say we go win that game. I mean, wait, guide come. He guide well. I don see, I leave am. I go still touch am. I go still pepper inside. Leave am, leave am, leave am. Well, as the matter dey go, we wan start from the home front. You know say when your house no dey properly arranged, another person come help you arrange am. So we want to look at some tori as e concern football for the home front. Some dey professionally, some dey domestic. As the matter dey go, we wan start from the people dem wey dey make us dey happy. Dem dey call some of them former Green Eagles, former Super Eagles, and when they no play again, dem dey call them ex-international. One dey for the obodo Nigeria wey dem call PFAN, the only player union body wey everybody know say na im dey cater for the need of players wey still dey play and wey don retire. Well, gbege dey, dem say when family dey, some things no go work out well. But when una come together, una go definitely tell una self the truth and una go march on. PFAN don announce 10-man reconciliation committee to put every material wahala wey dey trouble dem for final pace. I go start with Tosin. As matter dey go, players na dem be the actor of the game, and when players dey no well, the game no dey well. Wetin just happen so, how you see am? Say make dem come bring everybody together to settle matter once and for all. And na idea wey me I support, because normally na people wey don walk one particular path, na dem dey know the road. Dem dey say follow who know road. So I believe say these people dem don walk this path and dem know the road, and as dem don bring dem back, e mean say make dem bring wetin dem dey call all their experience, all their wealth of experience and wetin dem dey call expertise, make dem bring am for table. Na very good development wey me I welcome. So e make sense like that for me. Okay, Joel, I know say you don dey follow this story, don tey, no be today Parting dey back of Okwekwe. It has stayed. Wetin be Okwekwe? I go tell you after the show. All right, President Tijani Babangida of PFAN say time don reach make everybody put hand for table, make we settle all differences. And the 10-man committee, I go tell una the name, but you don dey follow this story, e don tey small. How you see this correct move wey President Tijani Babangida put in place? No be bad one. First, make I start like this. In Abuja say NFF, they don disrespect PFAN for that emeritus time. You understand? Emeritus. You know they call emeritus. Na my brother. Amaju Pinnick. Amaju Pinnick. Na be emeritus presido na. Na since that time they don disrespect PFAN. For that AGM dem hold, wey dem lock door, dem no let people enter. PFAN no even get the date. Na die minute one or two person come get date. Even though say Tijani Babangida go there as observer, e no suppose be like that. But fine. Tongue and teeth dey live for the same place. Na so. You understand? They dey fight, but they must still come together because na for movement for football to go in the right direction. So for wetin Tijani Babangida and even the task force body don agree, na the right step in the right direction. But for me, make football go the next level. We don tire to dey say Ex-player we all dey after football, wetin go chop? Even players wey dey play, no insurance, no this one, no that. So na the work of am to make sure say things go well. For this reconciliation committee, na the right step. Okay, make I quickly throw small spanner. You know say when two brothers fight, if dem wan settle, nothing concern anybody. But before this reconciliation committee wey Babangida don put up now, so NFF feel say make things work well. They set up one small committee where the deputy governor of Edo State also be part of am. Now, as matter dey go so, this committee wey don come now be say their mandate be say make dem go outside, find out wetin make everybody dey para, bring am come back, make we settle am. Then make dem see how things go take go. For you, if dem come back to you, say, "See wetin we don find out," wetin you think say go be your own take after you don set up one committee, that committee now, and that committee don come? How you go take advise them? It depends on the outcome wey dem bring. But the advice wey I go bring be say, because these committees, we don know why dem set them up, so that we go reconcile so many things wey don happen, all the katakata wey don dey, why problems, so that we go fit guide against some problems for the future. For the future. So now, if dem come, now I come be like, shey na which role I dey play, like advisory chairman, like na me go come advise them for the final outcome wey dem bring. Fine, it depends on the outcome wey dem bring, as I talk. But the thing be say, we go consider everything wey dem don bring. And like we talk, we trust everybody wey dey there. And the mission, abi wetin we go call the vision, be say na to avoid every necessary problem, na to avoid any ex-international player, make dem no suffer, make dem no see, make dem enjoy wetin dem don sweat for. Thank you. Because dem, na wetin we fit call the fruit of the labour. Dem don labour, dem don represent the country well, dem don make us proud. Na so. Even when dem no do well, dem represent us and we dey proud of dem. So when dem dey comot, dem suppose dey enjoy am, so that people wey dey come from back sef go know say, okay, if these people serve Nigeria like this and dem celebrate dem like this, we sef we wan do this one, because we know say we sef go enjoy this kind of benefit and more for the future. Na so. Okay, make I carry una go straight to the matter where e dey the cocotious. 10 people don saddle, say dem go serve PFAN to reconcile every nook and corner wey gbege dey, to bring everybody back to one particular umbrella, so that unity go dey roll, everybody go dey metere werere very well. For the committee, you get 10 very able men. These people na people wey don see. Dem say when you don see 99, 100 no go fear you again. All of them na able men with integrity. They wan show say yes, this task wey dem don give them, according to the presido of the players union, e say the committee go report back to PFAN and they go take whatever advice they don get to go back to the NFF reconciliation committee and form one body. The 10 bobos, yes, one baby today. Dem be Clement Temile, ex-international, una know am. In those days when that guy dey play, once he carry that ball dey run, you can't catch am. But you no run pass Babangida sha. Babangida no dey look up. But Temile, e own kind of running na Okere juju, you can't catch am. All right, we get Dr. Brown Ogbeifin, that one na elder statesman for PFAN. Na one man wey get plenty wisdom. Anything wey that man yarn, look am very well, e go open road for you. We also get Emmanuel Babayaro, MON, na goalkeeper wey e don put himself for that particular pedestal, say e keep and everybody know am. Na him be the general secretary of PFAN. Na him be also the secretary of this committee. We get Edema Fuludu, and they call am Erudite. That guy go school. He dey talk, he dey yarn. Anything wey he write, go look am very well. Wisdom dey there. We also get Mutiu Adepoju, headmaster. Any ball for 18 yard, na goal. Orí tó ń sọ̀rọ̀. Orí tó ń sọ̀rọ̀, thank you. We also get Mogaji Abdul Boss. Those of una wey dey play football, una go know this bobo, lanky, tall. We get Joshua Kato. This one na one person wey don travel around the whole world. When we talk about football matter, in the ogbonge. Then you get Ikechukwu Ewuzo. In those days for Rangers, you can't pass this guy. He go catapult you go over the fence. Then you get Mrs. Rotimi Michael, na lawyer, and the bobo wey everybody know as Mr. Run Fit, Victor Ezeji. Tuwale Agba. I don raise my hand for you, senior man. So when I go see am say all the whole people dem wey constitute this committee, dem be people wey get wisdom, wey don put one thing or the other for ground. Now, Joe, make I come ask you. All said and done, PFAN na the body wey dey represent all the players, and Presido Tijani Babangida believe say we need to move forward. Your take, your advice. Not a bad one. If you see that committee, the committee made up of senior men and one madam wey dey there, and you see now people need to understand say PFAN dey, AMFU dey, na two different body. But the body wey suppose stand, put their leg for ground, say yes, na we na make PFAN. But at the end of the day, make e no come be say AMFU come call now say we wan change the statute wey dey guide PFAN. I no go, na that kind, na there gbege go happen. When dem say set up committee, committee no come report back. If you understand so, because my pa say if you draw catapult hand too much, bird go fly. You understand? Na the level. As you no aim am, you fire am right there. So we just believe say, like I talk, very right in the right direction. And this committee, make dem work well, bring the result, make everybody sit down for round table, make we push forward. All right. Okay, make we dey move forward, and as the matter dey go, we still dey within the domestic scene. I dey go back to my hood. I be Ajegunle through and through. Na there dem still born me, and I believe say better better things don come out from that Ajegunle city. Yes, we dey call am AJ. And come February, another thing dey happen, and na wetin we dey call Ajegunle Sports Business Conference. Abeg, when we talk about conference, wetin we dey yarn? So. We dey talk about, we fit talk am like how I wan bring this English. And make friends come now. No, no be friends, na lie. No be so, no be so. Conference. Na like gathering of, like, professionals, and na gathering wey be say people go learn, people go come with different ideas, put on ground. Friends go come, like him talk. Okay, that friends, you still like that friends angle. Na him be the basis of the conference. Okay, all right. So, go ahead. So na just gathering of professionals to learn and to achieve a lot. Okay. Make I just put am like that. Okay, this sport conference wey don come outside for Ajegunle, the motive, as dem dey talk am for Igbo language, na to bring club owners stroke administrators, to bring corporate organization, to bring proprietors of different different institutions, and to bring government officials, and also to network. You know, network na give me, I give you, support me, I support you, we march forward. And also for people wey wan invest for football. Now, Joelo, this whole thing, the theme of this conference na harnessing the hidden potential towards sustainable development. Now, make I come yarn you one very fine secret. Na Ayola dey behind this whole thing. Baba himself. Truly. See, the fact be say, ever since this man enter as Jeremy Falodu LGA chairman, the man, I no just want to call that man. He's supposed to collect national award. The man don already dey behind because see, one comot say the man say, those days, if you hear say footballer, if no come from Ajegunle, e no be footballer. You understand? Na so. And right now, the man don comot am say no be only football. Ajegunle should be known for many things. Basketball dey there, table tennis dey there. Music dey there. Music dey, no, that one I get am. That one, origination, Ajegunle. So where the man don carry matter go so far, he don try. Because I personally ask am one question one day, I say, Baba, if you comot, na the person wey wan enter, e go continue this level. He believe say, he say yes, he believe the person go continue. And not just him alone. You can't get one DG. Mark Antonio. Mark Antonio sabi work. That one na Sabinus na be name. You understand? So I believe say two people dey think alike come together. No be small explosion. But so far so good. Now, no be just to come talk about football, other sports. You know say yes, you get football team, you get table tennis team, you get boys wey dey run. Make una come together, make we learn some new things, make we push Ajegunle to the next level. So na very good idea. Na one of its kind. E no dey happen anywhere. So all right. And one thing wey I appreciate about Ajegunle be that because e don dey like something wey dem don sustain over time. And we fit dey talk am now say professional, so many great names don come out for that place. Yeah. And that program still dey sustainable. I just wish say I go for there because I stay there sometimes. Okay, we dem born us there. You never late, sir. You never late. Dem born us there. Before you even go further, you know say one time this same setting, na dem bring Amunike to come give like seminar, come coach some kind young boys, even one of people wey I know wey benefit. So those ideas dey for those boys dem, and na to impact the same knowledge on those younger players. So Ajegunle, na well done. All right, Tuale to Ayola, Fatai Ayola, who be the chairman of the local government council and the sports council, na im brain and initiative, and this conference go be the first one where the topic be harnessing the hidden potential towards sustainable development for Ajegunle. And dem say if you wan register, mechere money, na chicken money, na 10K, 10,000 naira wey go cover breakfast and lunch. You go also come do free medicals and networking. So na for everybody, not just for Ajegunle. Anywhere wey you dey, just waka enter the council, go to the chairman's council. Breakfast and lunch. Banga soup go dey for the lunch. Just make your demand, they will provide am, but na 10K you go pay sha. All right, so as the matter dey go, the venue na the chairman's chamber for Ajegunle there, and Tuale to Ayola once again. But we just believe say the sports council wey don set up na to achieve so many things wey im believe in. Now, guys, before we go on this break, I wan ask one question. For Ajegunle, wetin be the best thing wey you know Ajegunle for? The first thing wey go come my mind na music. Because we know say all those reggae dancehall music dem na from Ajegunle. Then football, and e get some, why I no really stay for Ajegunle be say, because You dey fear. Ajegunle sef na big man place, you know wetin I mean? No be place for faint-hearted. Okay, so when I dey fear. When I tell am say dey fear, na you don twist am. So e get some katakata wey dey happen that time, dem gats to move me. Say, no, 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 you cannot. So, but Ajegunle don change. Okay, for you, wetin you wan note Ajegunle for? You see, I tell someone one day say, I dey talk to one white football agent, tell me say, give me Ajegunle players. The thing make me proud. I tell you true. Even if I don live for the ground for too long, me, United Crescent Ajegunle dey. Na there. You understand? So, yes, number one na football. You know, but back in those days, we dey hear say na music, Konto and the rest, Swan, all those kind level. You understand? And me, I no go dey dance for street. Yeah, yeah, yeah. All join, all join. No, this thing be say, all join. Ajegunle na the good, the bad, and the ugly. But the way e be right now, you see, if all na Gucci. If you throw your phone for boundary, you go all na, you go come pick am. Na you go come pick am. Ajegunle pure, Ajegunle pure, Ajegunle pure. Na your own be that. All right, as the matter dey go, we don tell una say some few things dey come up, and the conference for Ajegunle, the 1.0, the very first one, go happen on the 20. Now I get that date correct. On the 9th of February 2023, na im that event go come up for 10 a.m. prompt, no be African time. All right, we wan run go this break. When we come back, we'll come to talk about our league on Sunday. Yeah, na the league go start. Everybody dey happy. When you get money, you go wan spend, and dem dey spend big. We dey come talk about am. Do stay tuned.